A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih ih hnoi mbuo daaih taux Hipv^lu Sou 6 zaang 1 mingh taux 9 yiemc orqc. Hipv^lu Sou 6 zaang. Porv mengh Ging-Sou nyei mienh maiv gunv hnangv haaix nor sienx, mv baac ninh mbuo funx gorngv naaiv zaang se benx aqc jiex nyei yietc douc. Maaih dauh fin-saeng mbuox heuc R.W., ninh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv gorngv naaiv douc Ging-Sou haih zoux bun ziex dauh mienh longx mienh nyei hnyouv zinx nzengc. Yiem Ging-Sou siang-ngaengc waac gorngv jienv taux naaiv deix gamh nziex haic nyei jauv, gunv duqv jienv haic, hnyouv maux gamh nziex haic hnangv yiem Sinaai Mbong nor. Maaih da'siux om jienv ndau wuov mbong, Ziouv yaac yiem wuov. Taaih Tin-Hungh nyei dauh dauh mienh haiz mbuoqc horngh haic. Porv mengh Ging-Sou nyei mienh dongh ziepc zuoqv hnyouv wuov deix, haiz ganh maiv puix, yie ganh yaac fih hnangv nyei. Oix zuqc faix fim, maiv dungx guangc Tin-Hungh. Yiem jiex daaih wuov zaang duqv gorngv taux oix zuqc faix fim, maiv dungx hnyouv ngaengc. Ih zanc sienx Giduc nyei wuov deix Hipv^lu Mienh buangh zuqc mienh zoux dorc hoic ninh mbuo, nziex ninh mbuo haih guangc Tin-Hungh aengx hnangv nor, aengx nzuonx mingh gan loz-jauv. Weic naaiv ih zanc mbuo mangc taux Hipv^lu Sou 6 zaang 1 yiemc Ging-Sou gorngv, Hnangv naaic mbuo oix zuqc jiex da'yietv kang Giduc nyei doz-leiz, aengx hungx jienv wuov ndaangc mingh taux ei sienx fim nyei jauv benx domh mienh. Maiv dungx aengx paan-pei liepc nzunc gorn-ndoqv, dongh oix zuqc goiv hnyouv guangc maiv lamh longc nyei sic sienx Tin-Hungh. Jiex da'yietv kang Giduc nyei doz-leiz. Eix leiz se ei sienx nyei jauv benx domh mienh weic tengx siang-sienx nyei mienh haih hungx jienv mingh taux Tin-Hungh nyei dorngx. Maaih juqv nyungc zien doz-leiz nyei gorn-ndoqv, jangx-hoc caux jiex zipv nyei jauv. Da'yietv, goiv hnyouv guangc maiv lamh longc nyei sic. Da'nyeic, sienx Tin-Hungh. Da'faam, jiex wuom nyei leiz fai njaaux nyei leiz. Da'feix, longc buoz maan mienh nyei leiz. Da'hmz, mienh daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv. Da'luoqc, Tin-Hungh siemv dingc zuiz weic yietc liuz wuov nyungc jauv. Goiv hnyouv guangc maiv lamh longc nyei sic se dongh ei jienv Mose nyei leiz-latc zoux nyei jauv. Ninh mbuo goiv hnyouv liuz mv baac corc aengx maaih baamz jienv leiz-latc mingh. Naaiv se hec jiex nyei gorn-ndoqv. Sienx Tin-Hungh, Ging-Sou loz-ngaengc waac duqv njaaux taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv naaic kungx gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei eix leiz se maiv zeiz gorngv meih jiex duqv da'yietv kang nyei doz-leiz mi'aqv. Yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac sienx Tin-Hungh nyei jauv se wuov dorh saeng-kuv mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv buov ziec, maiv zeiz Giduc dongh zoux domh sai mienh. Hipv^lu Sou 6 zaang 2 yiemc gorngv, Ging-Sou gorngv, Maiv dungx paan-pei njaaux jiex wuom nyei leiz, caux longc buoz maan mienh nyei leiz, caux mienh daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv, caux zuqc Tin-Hungh siemv dingc zuiz weic yietc liuz wuov nyungc jauv. Naaiv gorngv taux loz-ngaengc waac, gorngv taux nzaaux nyei leiz yaac maaih ziex nyungc leiz. Sienx Giduc nyei Hipv^lu Mienh oix nzuonx mingh gan naaiv deix loz-leiz. Naaiv deix leiz se benx dongh linh beiv taux Giduc, dongh benx zien leiz wuov dauh, longc buoz maan mienh nyei leiz. Naaiv yaac maaih deix benx yietc nyungc yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac nyei leiz. Haaix zanc maaih mienh dorh saeng-kuv daaih fongc horc buov ziec, wuov laanh mienh zorqv buoz maan jienv saeng-kuv nyei m'nqorngv weic tengx wuov laanh mienh fiqv zuiz. Mienh daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv, yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac yaac maaih njaaux jienv nyei. Mv baac ih zanc ninh mbuo gengh duqv buatc Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih ziangh jienv mi'aqv. Hipv^lu Sou 6 zaang 3 yiemc Ging-Sou gorngv, Se gorngv Tin-Hungh bun nor, mbuo za'gengh hnangv naaiv nor zoux aqv. Maaih deix mienh funx gorngv naaiv se benx aqc jiex nyei yietc douc. 4 mingh taux 6 yiemc. Zinh ndaangc sienx liuz Yesu aengx cuotv mingh wuov deix mienh hnangv haaix nor, haih dorh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx? Ninh mbuo zipv jiex Tin-Hungh nyei njang yaac seix jiex yiem tin-dorngh daaih nyei zingh nyeic nyei mueiz, yaac duqv buonc Singx Lingh, da'hmz yiemc, yaac duqv seix jiex ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac maaih mueiz doz longx nyei, yaac duqv seix jiex nqa'haav wuov gitv lungh ndiev nyei qaqv, da'luoqc yiemc. Se gorngv seix liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu maiv sienx, za'gengh maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx, weic zuqc ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei Dorn aengx ding jienv ziepc nzaangc jaax, bun ninh dorng zuangx zuqc nyaiv, da'cietv yiemc. Haiz nzong ndeic zanc-zanc duqv mbiungc wuom longx, gaeng-zuangx ziouc cuotv longx, weic tengx zoux ndeic nyei mienh. Wuov nzong ndeic duqv Tin-Hungh ceix fuqv, da'betv yiemc. Mv baac haiz nzong ndeic kungx cuotv njimv, cuotv miev se maiv lamh longc. Aav lamh deix zuqc zeux aqv. Nqa'haav ziouc zuqc douz buov qui nzengc, da'juov yiemc. Hnamv haic nyei gorx-youz aac, maiv gunv yie mbuo hnangv naaiv nor gorngv, yie mbuo sienx dingc weic meih mbuo duqv njoux meih mbuo oix duqv gauh longx nyei sic. Baulo gorngv jienv yiem Lomaa Sou da'betv zaang 33 yiemc gorngv, Hnangv naaic haaix dauh haih dingc ninh mbuo maaih zuiz? Giduc Yesu fai? Giduc Yesu daic mi'aqv. Tin-Hungh yaac bun ninh aengx nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx tengx mbuo jouh Tin-Hungh. Giduc hnamv mbuo, maiv haaix nyungc haih zoux bun mbuo nqaeqv duqv ndutv. Naanc zingh fai? Kuonx hnyouv nyei sic fai? Zuqc mienh zoux doqc fai? Ngorc hnaangx fai? Laaix jomc maiv maaih lui-houx zuqv fai? Haih hoic maengc nyei sic fai? Zuqc daix daic fai? Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Weic meih mbuo ziangh hnoi zuqc mienh daix jienv yiem. Mienh funx yie mbuo hnangv benx oix zuqc daix nyei ba'gi yungh nor. Yiem naaiv deix yietc zungv laaic zingh, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh, bun mbuo hingh jiex nzengc. Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei ih zanc, cuotv daaih nyei sic fai nqa'haav hingv nyei sic, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau, fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo. Mienh muoz-doic, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Yesu gorngv jienv yiem Yo^han Sou da'ziepc zaang 27 taux 28 yiemc gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Mienh muoz-doic, se gorngv meih sienx kaux Ziouv Yesu, meih yiem Tin-Hungh nyei buoz, Yesu nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Naaiv maiv zeiz gorngv meih haih nyau duqv jienv. Se Tin-Hungh ganh beu jienv meih, mienh muoz-doic aac. Ziouv gorngv mbuox yiem ninh nyei Die nyei buoz, haaix dauh sienx kaux ninh ziouc maiv zuqc mietc. Naaic nyei waac se meih sienx dongh maaih qaqv maaih hatc maaz jiex nyei zien Tin-Hungh fai dongh maiv zien wuov dauh? Se gorngv mbuo zien-zien nyei siang-yungz jiex benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz liuz nor, meih mbuo caux yie maiv zuqc piatv njoux en nyei jauv. Mbuo duqv njoux se weic mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, yie maiv zipv dongh yiem Hipv^lu Sou da'luoqc zaang da'feix taux da'juov yiemc maaih deix mienh porv mengh gorngv duqv njoux liuz mv baac nqa'haav aengx haih piatv nyei. Duqv njoux liuz maiv haih piatv, mienh muoz-doic. Da'nyeic nyungc porv mengh nyei se gauh haih zipv duqv deix nyei. Maaih mienh funx gorngv se gorngv hnangv naaic nor, seix liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu, eix leiz se haih maaih hnangv naaic nyei. Se gorngv maiv maaih ganh nyungc porv mengh nor, yie mv baac caux ninh mbuo dongh nyungc buatc aqv. Da'faam nyungc porv mengh se gengh zien nor, Hipv^lu Sou da'luoqc zaang da'luoqc yiemc Ging-Waac maiv maaih se gorngv. Naaiv joux waac benx yietc douc porv mengh waac horpc zuqc hnangv naaiv nor faan. Eix leiz se dongh sienx nzuih nyei wuov deix hnangv. Ninh mbuo maiv zeiz zien-zien nyei benx duqv njoux nyei mienh. Ninh mbuo ndaam mengh gorngv benx Giduc mienh hnangv. Maaih ziex dauh maaih cong-mengh haic nyei fin-saeng hnangv naaiv sienx, mv baac yie ganh maiv buatc caux. Yie maiv sienx gorngv naaiv deix mienh se dongh sienx nzuih hnangv, maiv zeiz zien duqv njoux nyei mienh. Ging-Sou duqv gorngv taux dongh kungx longc nzuih nyiemc zipv Giduc. Maaih mienh guangc sienx fim nyungc zeiv. Bide gorngv, naaiv deix waac-beiv za'gengh doix naaiv deix mienh zoux nyei sic. Maaih joux waac gorngv, juv aengx daaux nqaang nyanc ninh lov cuotv nyei ga'naaiv. Aengx maaih joux gorngv, tengx dungx nzaaux liuz sin, dungx aengx mingh guoqv njaangh. Da'nyeic Bide da'nyeic zaang 22 yiemc. Naaiv deix mienh longc nzuih sienx hnangv, mv baac maiv zeiz benx zien Giduc mienh. Mv baac yiem Hipv^lu Sou da'luoqc zaang se benx zien duqv njoux nyei mienh, weic zuqc maaih ziex nyungc duqv fiev jienv mbuox mbuo. Se gorngv meih nzuonx mingh mangc yiem da'faam wuov zaang nor, meih ziouc buatc gorngv yiem Hipv^lu da'hmz zaang 11 yiemc Ging-Sou duqv gorngv taux naaiv deix mienh se dongh normh maiv zaangh waac wuov deix mienh. E^fe^so da'nyeic zaang da'yietv yiemc. Maiv zeiz gorngv ninh mbuo baamz zuiz. Ninh mbuo se dorngx daic mi'aqv. Yiem Hipv^lu Sou da'hmz zaang 12 yiemc gorngv, taux ih zanc meih mbuo zungv horpc zuqc zoux fin-saeng mv baac meih mbuo corc qiemx zuqc mienh aengx njaaux da'yietv kang Tin-Hungh nyei doz. Meih mbuo corc qiemx zuqc hopv nyorx, maiv haih nyanc hnaangx. Ninh mbuo qiemx zuqc hopv nyorx weic zuqc ninh mbuo corc benx gu'nguaaz. Maiv sienx nyei mienh maiv qiemx zuqc hopv nyorx. Ninh mbuo qiemx zuqc maaih ziangh maengc. Ninh mbuo qiemx zuqc ganh siang-yungz jiex. Ganh siang-yungz jiex naaiv longc jienv bun taux maiv gaengh sienx nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo baamz zuiz. Ninh mbuo se dorngx daic mi'aqv. Ninh mbuo siang-yungz jiex liuz nor, ninh mbuo ziouc hnangv qiemx zuqc hopv nyorx zeiz nyei fai? Maaih maengc cuotv seix daaih cingx qiemx zuqc hopv nyorx. Weic naaiv yie sienx gorngv fiev Hipv^lu Sou nyei mienh gorngv taux dongh corc benx gu'nguaaz, maiv haih hlo benx domh mienh wuov deix Giduc mienh. Maaih deix porv mengh Ging-Sou nyei mienh funx gorngv, naaiv norm dorngx se gorngv taux yiem 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev, dongh sienx Ziouv wuov deix Yiutai Mienh se benx kuinx nyei waac bun taux ninh mbuo. Fiev Hipv^lu Sou nyei ziangh hoc, zaangc Tin-Hungh nyei biauv corc yiem jienv nyei, yaac donv taux Yiutai Mienh aengx nzuonx mingh zoux gan loz-jauv, se buov ziec nyei leiz. Weic zuqc hnangv naaic zoux nor, ninh mbuo ziouc sienx gorngv Ziouv Yesu maiv duqv weic ninh mbuo nyei zuiz siev maengc daic. Hnangv naaic, haaix dauh hnangv naaiv nor sienx, ninh mbuo gorngv Hipv^lu Sou da'luoqc zaang da'feix mingh taux da'luoqc yiemc se gorngv taux yiem wuov gitv lungh ndiev dongh sienx Giduc wuov deix Hipv^lu Mienh hnangv, maiv maaih haaix nyungc guen taux ih jaax hnoi nyei mienh. Se gorngv mbuo sienx hnangv naaic nor, se maiv zeiz. Aengx maaih mienh yietc guanh dongh gorngv, maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx. Eix leiz se baamh mienh maiv maaih za'eix mv baac Tin-Hungh maaih za'eix. Bun yie jangx zuqc Yesu gorngv nyei waac, yie aengx gorngv nzunc mbuox meih mbuo, lorh torh cunx jiex sim-mbiuic corc gauh hungh hec butv-zoih mienh bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Matv^tai Sou 6 zaang 24 yiemc. Zeiz nyei, mienh muoz-doic aac, maiv maaih haaix dauh haih kaux ganh nyei za'eix zoux weic duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo maaih dauh Njoux Ziouv, dongh njoux maanc mienh nyei zuiz. Naaiv yaac benx yietc nyungc porv mengh nyei za'eix. Mbuo duqv buatc gorngv naaiv douc Ging-Sou mienh maaih porv mengh ziex nyungc eix leiz. Zeiz nyei, aengx maaih yietc nyungc yiem maiv gaengh duqv gorngv taux. Weic yie nor gengh orn duqv yie nyei hnyouv camv haic. Yie sienx gorngv meih longc hnyouv muangx yaac corngh jienv mingh camv hnyangx jiex daaih, yie duqv doqc dauh fin-saeng mbuox heuc J.B. Lowen. Ninh duqv porv mengh taux naaiv douc Ging-Sou longx haic. Da'yietv nyungc, oix bun meih hiuv gorngv naaiv douc fiev nyei mienh maiv duqv gorngv taux duqv njoux nyei jauv. Ninh sienx gorngv ninh gorngv taux duqv njoux nyei mienh, ninh mbuo zipv jiex Tin-Hungh nyei njang, yaac seix jiex yiem tin-dorngh daaih nyei zingh nyeic nyei mueiz, yaac duqv buonc Singx Lingh, yaac duqv seix jiex, ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac maaih mueiz, maaih doz-leiz longx haic, yaac duqv seix jiex nqa'haav wuov gitv lungh ndiev nyei qaqv. Naaiv douc biux mengh gorngv ninh gorngv taux zingh nyeic se dongh duqv njoux nyei mienh duqv zipv nyei. Yiem da'luoqc wuov zaang ninh gorngv, se gorngv seix liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu maiv sienx, za'gengh maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx. Maiv zeiz dorh ninh mbuo duqv njoux mv baac dorh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx. Tin-Hungh nyei mouz deic se oix bun mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh. Hnangv naaic, fiev Hipv^lu Sou nyei mienh se gorngv taux njoux en nyei biouv, maiv zeiz duqv njoux nyei gorn-ndoqv. Aengx mangc nzunc da'juov wuov yiemc. Hnamv haic nyei gorx-youz aac, maiv gunv yie mbuo hnangv naaiv nor gorngv, yie mbuo sienx dingc weic meih mbuo duqv njoux, meih mbuo oix duqv gauh longx nyei sic. Ninh gorngv taux Giduc mienh duqv zipv gauh longx jiex nyei zingh nyeic. Naaiv douc Ging-Sou donv mbuo gorngv oix zuqc faix fim nziex maaih deix haih piatv zingh nyeic. Baulo gorngv jienv yiem da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang 11 mingh taux 15 yiemc gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm, se Yesu Giduc. Yiem naaiv norm gorn-ndoqv, maaih deix mienh longc jiem fai nyaanh fai jaaix nyei la'bieiv ceix, maaih deix longc ndiangx fai miev mbiauh nqaauv ceix. Taux siemv zuiz hnoi gaux mienh zoux nyei gong oix biux mengh cuotv daaih, weic zuqc wuov norm hnoi douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Se gorngv haaix dauh yiem Naaiv norm liepc ziangx nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih nyei, zuqc douz buov yaac maiv zieqc nor, wuov dauh oix duqv zingh nyeic. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz zieqc nzengc nor, wuov dauh nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv. Ninh ganh aeqv, duqv njoux, mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ganh mienh zoux nyei gong oix biux mengh cuotv daaih, weic zuqc wuov norm hnoi douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Maaih hnoi dauh dauh Giduc mienh oix zuqc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yie oix mbuox dauh dauh mienh gorngv, naaiv deix jauv-louc se maiv zeiz hnangv dongh Ziouv Yesu heng heng nyei mbaix diqc daanx yaac gorngv, Meih naaic dauh horqc saeng aah, longx haic aqv. Meih zanc-zanc daaih zoux leiz-baaix. Mv baac ninh oix gorngv gauh camv naaiv. Ninh mbuo seix mangc gaax meih zoux nyei gong caux meih ziangh nyei biauv hnangv haaix nor. Meih zanc-zanc haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic yaac yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Meih duqv zoux zingh ginx weic ninh nyei fai? Meih duqv longc meih nyei wuov maengc weic ninh nyei fai? Mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem meih nyei maengc nyei fai? Yie maiv zeiz zuov jienv duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien hnangv. Yie maiv zuqc siemv weic zuqc duqv njoux nyei jauv, weic zuqc yie duqv njoux mi'aqv. Ninh siemv se weic oix ceix zingh nyeic bun. Ninh gorngv taux Giduc mienh ziangh nyei biauv hnangv haaix. Haaix nzong ndeic zanc-zanc duqv mbiungc wuom longx, gaeng-zuangx ziouc cuotv longx, weic tengx zoux ndeic nyei mienh. Wuov nzong ndeic duqv Tin-Hungh nyei fuqv ceix fuqv. Mv baac haaix nzong ndeic kungx cuotv njimv cuotv miev, se maiv lamh longc. Aav lamh deix zuqc mietc zuqc zeux aqv. Nqa'haav ziouc zuqc douz buov cui nzengc. Hipv^lu Sou 6 zaang 7 mingh taux 8 yiemc. Dongh Baulo fiev fienx bun Tidatc wuov zanc ninh gorngv, ninh njoux mbuo se maiv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, se weic Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo. Ninh longc Singx Lingh nzaaux mbuo, bun mbuo siang-yungz jiex. Tidatc 3 zaang 5 yiemc. Naaiv yiemc nziex mbuo hnamv daaih Baulo maiv duqv lengc jeiv nyei gorngv taux zoux kuv sic nyei jauv. Mv baac aengx doqc jienv mingh 8 wuov yiemc gorngv, naaiv joux waac za'gengh zien nyei. Yie oix meih hniev-hniev nyei gorngv naaiv deix sic weic bun sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh jorm hnyouv zoux kuv sic, yaac weic zuangx mienh maaih lamh hnamv. Tidatc 3 zaang 8 yiemc. Zoux kuv sic maiv zeiz weic duqv njoux, mv baac duqv njoux se weic Tin-Hungh ganh nyei ceix en. Mv baac zoux kuv sic nyei jauv se benx Tin-Hungh nyei mouz deic weic sienx ninh nyei mienh. Weic zuqc baamh mienh zoux nyei sic se hnangv lui-houx huv nor. Mbuo duqv njoux se weic mbuo sienx kaux Ziouv Yesu yaac zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Duqv siang-yungz jiex ziouc benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Bide gorngv jienv yiem 1 Bide 2 zaang 9 yiemc, Mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh yaac zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx weic zunh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Meih benx duqv njoux nyei mienh liuz, meih cingx zoux kuv sic weic bun zuangx mienh zieqv duqv meih se benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Naaiv se dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei weic bun mbuo maiv zuqc siemv. Se gorngv meih corc zoux sic hnangv fu'jueiv, maiv haih hlo jienv faaux benx domh mienh nor, meih nyei maengc maiv haih tengx mienh daaih lorz Tin-Hungh, maiv haih tengx mienh. Taux Tin-Hungh daaih nyei hnoi meih maiv duqv zipv haaix nyungc zingh nyeic mv baac zuqc nyaiv aqv. Weic naaiv mbuo se gorngv taux zingh nyeic, maiv zeiz gorngv duqv njoux nyei jauv. Zinh ndaangc sienx liuz Yesu aengx cuotv mingh wuov deix hnangv haaix nor, haih dorh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx nyei fai? Ninh mbuo zipv jiex Tin-Hungh nyei njang yaac seix jiex yiem tin-dorngh daaih nyei zingh nyeic nyei mueiz, yaac duqv buonc Singx Lingh, yaac duqv seix jiex ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac maaih mueiz, yaac duqv seix jiex nqa'haav wuov gitv lungh ndiev nyei qaqv. Se gorngv seix liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu maiv sienx za'gengh maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx. Weic zuqc ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei Dorn aengx ding jienv ziepc nzaangc jaax bun ninh dorng zuangx zuqc nyaiv. Hipv^lu Sou 6 zaang 4 mingh taux 6 yiemc. Mbuo oix zuqc hoqc hiuv naaiv deix i ziex yiemc. Aengx cuotv mingh, cuotv mingh naaiv joux waac longc jienv haic, mienh muoz-doic aac. Gikc waac se gorngv taux paralathipdo. Eix leiz se ndiqv zuqc ndorpc. Cuotv mingh eix leiz se ndiqv zuqc ndorpc, ndorpc njiec, maiv zeiz dingx laaih. Naaiv joux yaac fih hnangv nyei longc gorngv taux dongh Ziouv Yesu cuotv mingh taux Getc^se^maa^ne Huingx daux gaux wuov zanc, ninh mbaapv njiec hmien taux ndau daux gaux. Yiem Ging-Sou maaih ziex dauh dongh cuotv mingh fai ndorpc njiec. Bide ndorpc njiec mv baac ninh maiv dingx laaih. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie duqv daux gaux weic meih, weic bun meih nyei sienx fim maiv ndortv. Yo^han Maako benx yietc dauh. Zinh ndaangc ninh caux Baulo fiuv-cong liuz, ziouc guangc jienv maiv caux ninh mbuo zoux gong. Da'nyeic nzunc Mbaa^naa^mbatc oix dorh Yo^han Maako caux jienv mingh, mv baac Baulo haiz maiv horpc zuqc dorh. Laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic, maiv gunv ninh ndiev zuqc ndorpc, mv baac Tin-Hungh maiv guangc ninh. Liemh Baulo ndaangc ninh oix guei seix nyei ziangh hoc, ninh zieqv duqv gorngv ninh hnamv dorngc weic Yo^han Maako nyei maengc. Yiem nqa'haav laai wuov deix fienx, ninh duqv fiev jienv gorngv, Tov meih mingh lorz Maako, dorh ninh caux meih yietc jauv daaih, weic zuqc ninh haih borng yie zoux nyei gong. Aengx doqc nzunc yiem Hipv^lu Sou 6 zaang 1 yiemc. Liuz samx mangc gaax, fiev naaiv buonv sou nyei mienh duqv gorngv taux dongh oix zuqc goiv hnyouv guangc maiv lamh longc nyei sic fai dorh mienh mingh zuqc daic nyei sic. Maiv zeiz duqv njoux nyei jauv, mv baac se goiv hnyouv guangc maiv lamh longc nyei sic. Yo^han yaac zunh mbuox mienh gorngv, Meih mbuo zoux sic oix zuqc bun cing meih mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Goiv hnyouv guangc zuiz nyei eix leiz se maiv zeiz ndongc wuov nyiemv, mv baac goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, goiv yienc mbuo nyei maengc benx siang nyei yaac maiv daaux nqaang nzuonx mingh zoux hnangv loz aqv. Naaiv se goiv hnyouv guangc zuiz, mienh muoz-doic. Yiem wuov deix ziangh hoc Yiutai Mienh aengx daaux nqaang mingh lorz hnangv loz nyei buov ziec. Fiev naaiv buonv sou nyei mienh donv ninh mbuo oix zuqc faix fim yaac gamh nziex taux naaiv deix jauv. Ndaangc Giduc oix daaih nyei ziangh hoc, nyungc-nyungc fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv se nuqv taux Giduc, yaac gorngv taux ninh oix daaih. Mv baac nqa'haav Giduc daaih naaiv baamh gen wuov zanc ninh laengz siev maengc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic, yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo dorh ga'naaiv buov ziec nyei jauv se benx zuiz mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Giduc weic zuiz siev ninh ganh nyei maengc zoux ziec nyei ga'naaiv. Ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz aqv. Se gorngv ih hnoi meih corc aengx dorh saeng-kuv nyei nziaamv daaih buov ziec nor, meih zoux nyei sic bun cing gorngv Ziouv Yesu siev maengc daic jiex daaih nyei jauv se tengx maiv duqv meih. Meih corc aengx oix zuqc longc saeng-kuv daaih ziec yaac fiqv meih nyei zuiz, bun cing meih maiv sienx gorngv Ziouv Yesu daic div meih nyei zuiz. Aengx mangc yiem da'luoqc wuov, se gorngv seix liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu maiv sienx, za'gengh maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx. Gengh zien nor, se gorngv naaiv joux waac yiem Ging-Sou se maiv maaih, mv baac longc nqa'haav cuotv mingh. Longc se gorngv weic benx deix nzaeng nyei eix leiz, mv baac maiv zeiz gorngv oix zuqc hnangv naaic fai cingx daaih wuov nyungc. Weic haaix diuc maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx? Mbuo gorngv taux duqv njoux nyei mienh liuz, ninh mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor? Se gorngv haaix dauh zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv liuz, mv baac corc baamz jienv zuiz mingh, ninh za'gengh benx waaic haic nyei aqv. Baulo duqv gorngv jienv yiem 1 Ko^lin^to 3 zaang 11 yiemc, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm, se Yesu Giduc. Giduc zoux liepc ziangx wuov norm gorn-ndoqv. Mbuo oix zuqc bangc dongh liepc ziangx wuov norm gorn-ndoqv ceix faaux. Yiem naaiv norm gorn-ndoqv maaih deix mienh longc jiem fai nyaanh fai jaaix nyei la'bieiv ceix, maaih deix longc ndiangx fai miev fai mbiauh nqaauv ceix. Meih ganh ni longc haaix nyungc ceix? Mienh muoz-doic, maaih ziex dauh jiu-baang mienh hnangv naaic, nziex meih zoux gong liouc haic yaac duqv zoux gunv gong mienh, mv baac meih duqv zien-zien nyei zoux weic Tin-Hungh nyei fai? Taux wuov tin-dorngh oix maaih mienh gorngv mbuox meih, Yie duqv daaih yiem naaiv se weic meih nyei maengc caux meih nyei zingh ginx waac, fai weic yie duqv haiz meih gorngv kuv fienx bun yie muangx. Yiem Yo^han Sou 15 zaang, Ziouv Yesu ganh gorngv, Yie se aengx ngunc hmei, meih mbuo se aengx ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Se gorngv meih mbuo ziangh jienv yie, yie nyei waac ziangh jienv meih mbuo, meih mbuo tov haaix nyungc, meih mbuo ziouc duqv wuov nyungc aqv. Se gorngv meih mbuo ziangh biouv gitv, meih mbuo ziouc bun mienh taaih yie nyei Die. Hnangv naaic meih mbuo ziouc benx yie nyei sai-gorx. Yo^han Sou 15 zaang 7 mingh taux 8 yiemc. Mienh muoz-doic aac, ninh mbuo oix zuqc ziangh biouv gitv. Haaix dauh fai haaix diuh nquaah maiv ziangh biouv nor, ninh oix hnangv haaix nor zoux? Yiem Yo^han Sou 15 zaang 6 yiemc gorngv, Haaix dauh maiv ziangh jienv yie, ziouc hnangv diuh hmei-nquaah zuqc pitv guangc, nqaai mingh yaac zuqc nzaaux daaih zoux dapv douz-nzauc buov guangc mingh. Hmei-nquaah maiv ziangh hmei-maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei, se gorngv maiv ziangh jienv yie, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac yiem Yo^han Sou 15 zaang 4 yiemc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv seix liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu maiv sienx, za'gengh maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx. Ninh mbuo ndongc haaix nyei nyiemv mv baac ninh mbuo nyei maengc maiv haih zoux zingh ginx aqv. Nyungc zeiv maaih deix zunh doz mienh daaih lorz yie yaac gorngv mbuox yie, Ninh suiv mingh yiem ganh norm dorngx yaac oix jiez gorn aengx fu-sux, mv baac ninh ndortv njiec yiem buangh liouh nyei jauv. Ninh nyei maengc maiv maaih haaix nyungc longx nyei zingh ginx bun mienh buatc aqv. Za'gengh maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx aqv. Yie maiv hiuv dingc ninh se za'gengh duqv njoux nyei fai. Ninh maaih ziex nyungc zingh nyeic longx haic, Tin-Hungh yaac ceix fuqv ninh camv. Mv baac ninh maiv duqv zien benx Tin-Hungh nyei, weic zuqc ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei ndau wuov Dorn aengx ding jienv ziepc nzaangc jaax, bun ninh dorng zuangx zuqc nyaiv. Hnamv nyei gorx-youz aac, se gorngv Giduc mienh mv baac zoux sic hnangv Saadaan nyei fu'jueiv nor, wuov dauh duqv zorqv Tin-Hungh nyei Dorn aengx ding jienv ziepc nzaangc jaax, weic zuqc ninh daaih se bun mbuo duqv dunh yunh nyei maengc, yaac bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc bun mbuo haih nor ziangh weic ninh. Haaix nzong ndeic zanc-zanc duqv mbiungc wuom longx, gaeng-zuangx ziouc cuotv longx weic tengx zoux ndeic nyei mienh. Wuov nzong ndeic duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Hipv^lu Sou 6 zaang 7 yiemc. Gaeng-zuangx se weic mbuo baamh mienh duqv nyanc. Mv baac haaix nzong ndeic kungx cuotv njimv cuotv miev se maiv lamh longc. Aav lamh deix zuqc zioux aqv, nqa'haav ziouc zuqc douz buov qui nzengc. Hipv^lu Sou 6 zaang 8 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo gorngv, Yie hoqc yie ganh nyei sin henv, bun ganh haih gunv duqv hingh ganh, nzauh heix heuc mienh saaix tiux, nqa'haav yie ganh zuqc nqemh. 1 Yo^han Sou 9 zaang 27 yiemc. Zuqc nqemh naaiv joux waac caux maiv lamh longc daaih dongh wuov joux. Eix leiz se maiv maaih haaix dauh zipv. Baulo gorngv nyei se, dongh ninh duqv mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov zanc, ninh oix zoux dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv zipv nyei mienh. Ninh maiv oix bun Tin-Hungh hnangv naaic gorngv, Meih se maiv lamh longc nyei mienh. Meih horpc zuqc zoux zingh ginx bun mienh mv baac meih maiv duqv hnangv naaic nor zoux. Yie hnamv daaih meih yaac maiv oix haiz naaiv deix waac zeiz nyei fai? Taux setv mueiz nyei hnoi mbuo yaac maiv oix haiz naaiv deix waac zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic, mv baac se gorngv meih maiv ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux nor, meih zungv maiv haih simv duqv ndutv aqv. Naaiv yiemc nyei forv-zeih se yiem Hipv^lu Sou 6 zaang 9 yiemc. Hnamv haic nyei gorx-youz aac, maiv gunv yie mbuo hnangv naaiv nor gorngv, yie mbuo sienx dingc weic meih mbuo duqv njoux, meih mbuo oix duqv gauh longx nyei sic. Fiev naaiv buonv sou nyei mienh gorngv, Yie sienx dingc gorngv meih oix ziangh weic Tin-Hungh. Meih maiv zeiz gu'nguaaz, mv baac oix hlo faaux benx domh mienh aqv. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ndaangc mbuo dingh, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Ih hnoi yie mbuo duqv muangx haiz liuz naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo haih ei jienv zoux, haih goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo hiuv dingc duqv njoux nyei jauv se Tin-Hungh ganh ceix bun nyei en. Yietc liuz maiv goiv yienc. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz dongh muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, yaac hiuv dingc Tin-Hungh njoux ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, tengx ninh mbuo se benx Ziouv nyei en, yietc liuz maiv goiv yienc. Laengz zingh Ziouv ih hnoi yie mbuo dingh njiec. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz, ceix fuqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh dauh dauh mienh muoz dongh guangc jienv ziangh hoc caux jienv muangx porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih. Ih zanc mbuo dingh njiec, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun dauh dauh mienh muoz oc. Diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 5万。